nobena king indu tamong alanganggang sawop, king lagyo ning igpa, ampo ning anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Panalangin king nobena. Pakamalan ay indu ning alanganggang sawop, manibat king krus si Jesus binyena kaya kami, ban maging indumi. Ika ing maganakang dili, ing malugod dili karing sablang indu. Malugod mo keng balikdan, ikaming kekang anak, ngening aduan mi ing kekang sawop, king hanggang kailangan mi. Lalong-lalo na ring kekaming kayaduanan. Inyang at tsuka pa keti king yato, kaluguran na indu, birian mong dinake ka king kasakita na ning kekang anak. Uli ning sikanan mong ibat king kekang kasalpantayanan, ampong kapanaligan king lugod. Ning Dios igpa, tinggap mo ing kekang kaburian, agyang emo atalus. Ikami man, atin keng krus ampong kapagsubukan, pamisan-misan, mabilog na keng misaldak, akapibabatan, lusok ming pakamalan ay indo, idake mo kami king maragul mong kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganak ka mo, kaya kaming alangpat na, ing lugod ning Dios kaya kami, king pakibatanongan ding panalangin mi, king bage anong makanano lang lusok makakayap kaya kami. Pasiknangan mo laring puso mi, ban adalamiya ing krus, anti mo ing dibinong anak mo. Saupan mo kayong makatalos, king ninumang darake king krus ng Kristo. Alang sala ing dumake yan naman, king pangasubli ng mebye. Lusok apakamalan ay indu, neng isipan mila ring kekeng pigagap. Emo pabustan ing kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maraguling lugod mo karing aliwa, saupan mo kaming ayapusan, daka. Kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan at para karing kapagnasanda ring at tsuketi, makipagnobena. Pagamwa mo mikeka kekeng indo, ing saupan mo kami sanang magdalang kapasnawan, karing masakit ampong maging alo. Dinan mo lang kapanaligan ding kalulo at dingalang kapanintunan, pamatulan mo laring malungkot, maging mayansaing kasakitan ding maliligalig. Ituro mo yung katuliran karing liligalig karela, at ibalik mo king Diyos, detang hanggang linapastangan kaya. Lusok pa kamalan ay indu, saupan mo kaming manginlag, king kasalanan ang mikakawani kaya kami, king igpang at subanwa, at king balang metong at metong kaya kami. King mitmong kapanaligan kaya ka, bibili mi ing sarili mi, lalam ning mantuning mapanlualo mong indu, at panatag kaming manalig, king mayupaya mong kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Induming alalanggang saw, pinilira kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyonan mo la ring kekeng pamilya, king malusok mong lugod indu. Manano na sana ang ing sakramento ning kasal. Bukluran na lang matalik ding miyasawa, ban kanito manatili lang tapat king metong at metong kapilanman. At mikalugudlo, anti nung makanano ing lugod ng Kristo king Santa Iglesia. Bendisyonan mula ring sablang pengari, liguran dalasan at pakamalan ding anak, apenibala na karela ning Diyos. Ibyera sanang parati karela, ing alimbawa na ning tune biye Kristiyano. Saupan mo lang paragul karing anak do, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo ngan ding anak, banluguran dalat igalang, ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugod mong kalingapan, karin mila lalong ipanabala ring kayanakan ngeni. Dinan mo kengang masabal, king dapat ming dikilan. Bangawan mi ing kekeng dake, kanito maging santungan ning kapayapan ingke kaming pibale-bale, anti mo ing sarili yung pibale-bale, karin Nazaret. Ika ingke kaming uliran, saupan mo kami, bandagol aldo-aldo, ing tune ming lugod king Diyos, at karing paraming tao.
Ban kanita ing katuliran ampon kapayapan, masayang mag-ari, king kabelugan ng pamilya ning ketawan. Amen. Kaya duanan king hindu ning alanganggang sawop. Santa Maria, Ipanalangin mo kami. Santang Birhen, kinaglingalang bakas kasalanan. Ipanalangin mo kami. Kekeng indu ning alanganggang sawop. Ipanalangin mo kami. Ikeng makasalanan mamasa kami keka. Malugod ay Hindu, saupan mo kami. Ban mikapnuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutuking lugod ng Kristo Malugod hanggang tawo. Malugod ay Hindu, saupan mo kami. Ban aldo-aldo, lalo kaming maging kawangis ng Jesus, antimo ika. Malugod ay Malugod ay Hindu. Hindu, saupan mo kami. Ban maging mamo kamit mapakumbabalub, antimo kekang anak i Jesus. Malugod ay Hindu, saupan mo kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamikaluguran mi king Dios. Kabang kaba, pauli ning kasalanan aemi sinisyan. Malugod ay Hindu, saupan mo kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulunat kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugod ay Hindu, saupan mo kami. Ban atalos mi king Dios, magsalitaya kaya kami, karing mga palyari king bemi aldo-aldo. Malugod ay Hindu, saupan mo kami. Ban aldo-aldo, manalangin kaming mitmong lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ning tukso. Malugod ay Hindu, saupan mo kami. Ban atalos mi ing ulaga ning pamaniyamba king Dios, abe-abe king Eucharistia. Malugod ay Hindu, saupan mo kami. Ban daguling lugod mi kang Kristo, ampong karing kaparaming tao kapamilataning maralas sa pamakinabang. Malugod ay Hindu, saupan mo kami. Ban igalang milaring katawan mi, antimong santungan ning Espiritu Santo. Malugod ay Hindu, saupan mo kami. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilataning malugod ning masabal karing aliwa. Malugod ay Hindu, saupan mo kami. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamagobra, kapamilataning pamanyapat mi karing mismong obra mi, kikmit mong sipagan at kalausan loob. Malugod ay Hindu, saupan mo kami. Ban patawaran mila manibat karing puso mi retang linapastangan kaya kami. Malugod ay Hindu, saupan mo kami. Ban nakilala mi ing dewa kana ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, ning atin mang mapeperwisyo karing aliwa. Malugod ay Hindu, saupan mo kami. Ban gunyat kami para king matulid apami palaganap king pibandiana niting yato. Malugod ay Hindu, saupan mo kami. Ban idake mila ring aliwa king gelingan mi para king kasaplala na ning komunidad. Malugod ay Hindu, saupan mo kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat apamanyuyo. Malugod ay Hindu, saupan mo kami. Baning banal espiritu, tayranet pasiknangan ing Santo Papa Francisco, ding obispo ampon ding pari. Malugod ay Hindu, saupan mo kami. Bani pagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at biye relihiyoso. Malugod ay Hindu, saupan mo kami. Banadala miyo ing belwan at lugod kang Kristo, karetang epa makibalo keya. Malugod ay Hindu, saupan mo kami. Banking nanumang atutuklas dat apapaltok kaya panding tawo, baluming kilalanan kinging Dios, yang makiupaya kaya kami, ampoking sabla. Malugod ay Hindu, saupan mo kami. Banking oras ning kamatayan, makasadya kaming lungob king karinaning igpang at subanwa. Malugod ay Hindu, saupan mo Ban kami. kanita, mate kaming atso king kapayapan at pamikasundo kang Kristo, ampon karing paraming tawo. Malugod ay Hindu, saupan mo kami. Ban mi pamatulan kami king kamatayan daring pakamalan mi king biye, pauli ning kapanaligan mi king ginong sinubling mebye. Malugod ay Hindu, saupan mo kami. Banding kapatad ming mayango na biye, agad na lang midakayanan king pangasubli ng mebye ning anak mo. Malugod ay Hindu, saupan mo kami. Ngeni tahimik tamong manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Dios, Hindu
Panalangin a kapasalamatan. Ginoong Hesukristo, tunay at syuking kasantusan-tusan ay Eucharistia, sa sambanda ka, me tulaya ingigpa, king iya ampo ika, mi kametong kayo, at king kapamilatan mo, pakikasundo na ing sabla king sarili na, ipagkalob, mukha kami ing grasyang tunay kapasalamatan, para king hanggang dapat ningigpa, para kaya kami. Laus ke sana lub magsalbat, karing kasalanan mi, at layon keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan miya ing alanganggang igpa, para king kalam ning bie, lelangana ing sablang makapagmulalang bage keting yato, para kaya kami. Abalo milasanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagol ing lugod mi para keka, babo ning sabla, pasalamatan miya ing igpa, ing tinubod na ka kaya kami, bilang peka maragul diling tanda ning kayang lugod, ban ikabos na kami, at ing hanggang lelangan, kapamilatan ning kamatayan mo't pangasubling mebye, pasalamatan da ka Ginoo, ing binyeme kaya kami ing mismong indumo, ban maging indumiyang alanganggang sawop, manano na sanang ding dakal akalam, at tinggap mi uli ning kayang pamamilatan, alalong lalo na uli ning pamagnobena mi, di na kaming lalong maragula kapanaligan, king malugod ng pakalulo ng Diyos. Ampon, king alanganga ng sawop, ning malugod mong indo, daptan mi sana kapilanman, ing banal ng kaburyan ng Diyos, at manatili ke sana king lugod na kabang-kaba. King kabanal-banalan at Trinidad, igpa, anak at Espiritu Santo, miyabye ing dangalan, ligaya, kapasalamatan, angga king alanangga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginoong Hesukristo, piyaku mo ring kekeng kasakitan, at pisanan mo la ring ke kaming kalungkutan. Ban ipakit mong masala ke kami, ing ulaganan ning kainan at kapibabatan ning tao. Malugod mong pakiramdaman, ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mo ing detasanang anggang ating kapanamdaman, pauli ning sakit, akilalara king makabilang laking mepili, ausan mong nuan. Saupan mo lang makatalos, king kayabe mo la king kekang kasakitan, para king pangakabos ning yato. Amen. Manalangin tamo. Ginong Diyos, kapamilatan ning misteryo ning kamatayan at pangasubli ng mebye ning bugtong mong anak, depat mo ing pamanatbos king ketawan, king mitmong kapanaligan, papasyag mi iting misteryo king sakramento ning Eucharistia. Saupan mo kami, bandagol alang likat ing bunga na ning dapat mong pamangabos, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Mipuriing Diyos, Mipuri. Banat
alanganggang sawop, ipanalangin mo kami, king lagyo ng igpa, ampon ng anak at ng Espiritu Santo. Amen. Pwedeng Karelang Pamilya, Esmas, Keko Almario, at Belen Mutok. Antimurin ing panalangin para king kaladwanang Agustin Carlos Jr. Siklaud tamo po at pangadyan tayo ing oratio imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ang pong mapagmalasakit ay pami. Aminan milaring kasalanan mi, at mapapakumbaba kaming lalapit keka. Ban manakit kapatawaran ang pong biye. Lalapit kami keka kaniting masipit pamangailangan mi. Adwan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami. Laban king COVID-19, amigdalang dakal na kasakitan kaya kami, at may kamatena karing dakal at tabo. Adwan minge ni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at yatsyat me kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mula ring taong mi tutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kabening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit, mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin milaret ang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mula ret ang lilingap karela, pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, netang mayango na biye. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kareting masakit a panawon, ban magobra kaming miabe-abe, para king kakayap ding sabla, at ban makasawop kami karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabiyos kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis, layon tayrana kami king pamagbayong lubat kabanalan. Itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen.
Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan ay duning Diyos. Emo sana pisawiling aklismi keka, king kakulangan mi, nunebagkus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Virhen. Virhen de los Remedios, induning kapaldanan, ipanalangin mo kami. San Jose, ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Simon Apostol, ipanalangin mo kami. Nuestra Señora del Pilar de San Simon, ipanalangin mo kami. Mayap agat panapon po kaya katamungan. Kaniting Aldo, pagmasusyan tayo ing kafiestan ng San Policarpio, Obispo at Martir. Paunang salita. Isan Policarpio, importantiya para king kabaldugan ning tradisyon king Santa Iglesia. Meging obispune ning Esmirna, karin Asia Menor. Kakilala at tiro ng San Juan Evangelista. I Policarpio, deretsuyang makatahid kang San Juan, at antiwaring kang Jesus mo naman. King anti kaniting pangaugne, king tradisyon, itamungan, magbalik tamo kang Kristo. Inyang waluneng pulot anam abanwa, mitmong tetaga ng inarapan, ing kamatayan. Sila bande, arapan daring anggang, memalen. Talakad tapo para king dalit a pamuklat. Kilagyan niyo pa ang po ng anak, ang po ng Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ng ginutang Yeso Kristo, ing lugod ng Diyos, at ing pamakigum ng Banal Espiritu manatibya sa kaplanman kaya kayo. At keka antimurin. Kapatid si Chantalang yeni, ring kaya katang kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi, karing banal ang misteryo. Yagkasta po ngayon miyagnagnang kapangisyan, magkumpisal ko, King Diyos, ang mayupayang tuto. At kaya kayo kapatad, uling ni kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ang ipanigapuko kang Santa Mariang Kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kaya kayo kapatad,
Ingi panalangin niyo ko, King Dios, aginuta mo. In Diyos sa may payang tutu, pakalungan nakatamo, at kim pangapatawad rin kasananan tamo, idana nakatangan sa nangga kimbiye alanangga. Amen. Gino pakalulu, Gino pakalulu. Kristo pakalulu, Kristo pakalulu. Gino pakalulu. Gino pakalulu. Panalangin tamo. Oy paming mayupaya, binyemo kingkekang obispong Ipolicarpio, ing pribilehiyong mabilang karingkekang santo, amidawon king karelang biye, king tapat apami patutu, king maya pabalita. Ipayabot da sana kaya kami, ringkeyang panalangin, ing tetagan makirake, kayabe na king kasakita ng Kristo, at kapamilatanan nite, dasnan mi ing biye alanangga. Itinanadwal mi king kapamilatan ng ginuming Aso Kristong anak mo, ang mabibiyat magari kang bemot ng Banal Espiritu, metong mo king Panga-Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Lukluk tamo po at makiramdam, King Amano, ning Ginoo. Pamamasang ibat, king sulat ng Santiago. Ngeni, pakiramdaman niyo ko, ikayong sasabing, ngeni o kaya bukas maglakbe kami, king syudad, Antiketa, at karin kami magdaton kilog na ning pabanwa. Manintunan kami at tumipon dakal akwalto. Balo yuwari ing daralanan ning aldo bukas. Ing biyeyu may ngari mo king ulap, alalto king saguling penandit, at kaybat mawala. Inya ini ing sukat yung sabyan. Nung burian na ning Ginoo at atin pang biye, daptan mi ing Antikeni o ing Antiketo. Dapot tutu kayong mga tasalub at mapagparangalan. Ing mapagparangalan a Antikeni e usto. Uli na niti, ing taong makibalo king mayap as sukat ng daptan, dapot nadaraptan, mikakasalayo. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Dios. Nuan lo ring maluka king espiritu, uling karelaya ing kayarian ning banwa. Nuan laring maluka king espiritu, uling karelaya, ing kayarian ning banwa. Pakiramdaman nyo ini, ikong sablang tao. Tingiran nyo, ikayong keti king yato, taong mababa o matas, mabandi at kalulo. Nuan laring maluka king espiritu, uling karelaya, ing kayarian ning banwa. Bakit pa'y takot ko ning manganib ko, at karing kasalang ang makapadurot kanako, o karing taong manalig king karelang pibandyan, at magmayabang king karelang pibandyan. Nuan laring maluka king espiritu, uling karelaya, ing kayarian ning banwa. Katutuan king alang metong mang tao, ing makayat bos king keyang sarili, ni asali king Diyos, ing alaga ning keyang biye. Alakang malyaring pamayad king tao, nanumang at syukeka, sapat ban ing ibyena, aligtas na, at kapilanman, miyeyo. Nuan laring maluka king espiritu, uling karelaya, ing kayarianing banwa. Balo na king mga matelangan patiring biyasa at mangmang, ating sablang tinipundang pibandyan, karing aliwara mo lakwan. Nuan laring maluka king espiritu, uling karelaya, ing kayarian ning banwa. Parangalan taya po ing mayap a balita. Ing ang Diyos at siyukang Kristo, ban pakikasundo ing yato king keyang sarili, ating mayap a balita ning pamikasundo, pigkatiwala na kaya katamo.
Ikaw, Panginoon, ang siyang daan, ang buhay at katotohanan. Hallelujah! Inginu manatili kay kayo, At keka antimurin. pamamasa kimay pabalita agpangkang San Marcos. Ligaya keka o Ginoo. King panahon na ito, sinabi ng buwan kang Jesus, Maestro, may nakit king taong papaluwal demonyo king lagyo mo, binawal miya uling etaya kayabe. Babawalan nga ng Jesus, uling nino bang darapat malaking lagyo ko, makapagsalitang laban ka na ako. Uling nino bang laban kaya katamo, para kaya katamo ya. Kapatid ding maip ng balita ni kaya katamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Lukluk tapot makiramdam king homilia. Kimpong mayayaliwang larangan ng biye, nung may kakampi, katunggalime. Nung may kasangga, kalaban me. Aro, mas malino ining kule pa mo, ay identify mo ne. Makaluslar gureng kule, na ano mo, diri nandang malisya o diri nandang agad identification, ne? At kung kakilala, ne? O ita na mag-mention lag yun, ne? Makaredy, kabud man hakit siyang pink, super riyaki, o nanuro kung kinalaman na rin kule. O kasi ngayon, identified na la rin kule, kasanggaya, o kakamping nga dane. O, king negosyo, makanyan mo naman. Yung pansinan, potang ating bubuyog, pali yung bubuyog ne, ating letter M. O, ay, tala ng riyak. O, so, okay kayo mo? Diyos ko, bala mo, bayo lang gising. Wala kapagalda. Ang reaction. O, diretsyon tane. Nung ating Jollibee, ating McDo. King negosyo, makaindang lalawin, kakampiya, kalaban niya, at miyayaliwa pa, po. Karing miyayaliwang piyalong, ligligan, basketball yan, o nano yaman yan, makanyan mo naman. At potang kalaban may kayabe, may yayabe. Itamo kenitamo, ila, karinla. Atin pa, makitid. Iyang lawe. In English, we call that narrow-mindedness. Makitid. Ing lawe. Malino, ing pamikawani, masala, ing pami, iyaliwa. Kapatad, makanyan lamo waring misip ding alagad ng Jesus. King mi pasyaga ebanghelyo. King ebanghelyong dimdamtamo, masasambit laing pepa tuknangan deding alagad ng Jesus. Ing meto nga tawong manabi, papaluwal marok ay espiritu. Bakit? Uling ede kayabe. Uling ede kabarkada. Maestro, nga nang wan, metong ka rin disipulo na. May nakit kayang taong papaluwal demonyo kilagyo mo. Binawal mo ya. Uling e tayo kayabe. That's it. Uling e ya kayabe, agyang maya pinggagawa na, aduanda, rening disipulo ng Jesus, ing patok na ngande. Lawan niyo po yung reaksyon ng Jesus, kapatad, balikan yung ebanghelyo. Selan sa nga nung Jesus, karing kayang alagad, naning pakibat na, babawalan. Uling, makapagsalitang laban ka na ako nga na,
ninumang darapat milagro king lagyuko. Uling yung ninumang elaban kay katamu, para kay katamu ya. Malino ya po? Impakibat ng Yesus. Bala mo sasabihan ng Yesus makanini, luwalas siyang makitid yung lawe king biye. Iluwalas siya. Last Sunday, ginamit kay yung metaphor ning rubber band. Stretch siya po. Ha? Luwalas siya. Ing makitid panlalawe yu, king biye. Ila ko yu itang isip kami. Isulong itang isip itamo. O itapin po ne, imalyari tamo pong tutukan, pigunaman ngining aldong iti. Mayayaws alagad ning Diyos, itamungan. Aluwa mo kami, aluwa mo ring mapilan. Ikwaya po, itamungan. Aluwa mo kami, o ring mapilan. Ila ko ing isip kami. Isulong ing isip itamo. Bakit? Itamungan, anak nakatamo ng Diyos. Ale, nano maning kaya kang penibatan, yang nano kapilido, nano ka kule, ning kaya kang balat, o kule, ing kaya kang endorso, o edad, estado king biye, o paniwalan. Itamungan, may yaus tamong alagad na ni nga pong Ginoo. Itamungan, may yaus tamo para king kaligtasan. Nano naman po itang isip kami. Halimbawa, isip mong sisimba, kami mo, ring sisimba ring mayap. Kami mong mamuntukan, ing dapat kikimot. Kami mo, ring may atasan bang magobra. Kami mong may garal, o ating karapatan, magsalita king isyong yan. Kami mo, karing mandated organizations, ning pisamban, ing balayan ng Diyos. Ne? Ing kaya kaming manok, yang mayap. Ing kaya kayo, may nayaklasi. Tang makanyan, yan po, kalagu, ining kaya katamo pong banghelyo ngeni, aneka timely. Ne po? Itang isip itamo, baligtad. Itamong manibalak yung project kayo ni. Itamong manintun solusyon, karating problemang deti. Itamungan, abe-abe, gumusal, at paypagal, bang mitalakad yeti. Itamungan, anak nakatamo ng Diyos. Siguro, metong pong kaisipan, in dapat miral, kimbahalang metong at metong, partikular ngayon pong kampanya, ngayon eleksyon, simplihan mo, itamungan Pilipino tamo, palagayo. Hoy, Miss Dano na naman. Itamungan Pilipino tamo. Inya itang pepalwal video ng PPCRV, labas ng pasibayo, kicks, for voters education, yung title na, Ma'am Lens, Maka Pilipinas. Maka Pilipinas. Uling metong tamong bansa. Kay ba't ni ngalalan? Ha? Metong mga tamo, ing manawang biye. Ale, pero, sana bayo pa eleksyon, agyang ka rin kampanya, isipi tamo, ing isulong tamo. Kapakanan, ning memalen. Kapakanan ning balen. Kapakanan ning bansa. Aluwaing kapakanan damo ding mapilan. Alang lelele. There's no such a thing as exclusivity. Uling in Diyos is never exclusive. Opposite of exclusive is inclusive. Lahat kabilang. Besides, itamungan, pasibayong Pilipino tamungan. Makabuklat isip, puso, para king Diyos at para king balen. Isip itamo yung sulong. Ibuklat la rin kaya katang puso at isip. At iwasan tamo itang makitid at panlalawe.
ilamo, ikami mo, etala kayabe. Ako balo nung kete mo Pilipinas, itang makanitang klaseng struktura or sistema. Kaya ba't ipamayari yan? Ipamayari yan. Kaya ba't ng eleksyon, editin namin yung bot. Map-map, alang mag-protesta. Map-map, alang mag-reklamo. Hanggang mayari yung termino ni taming yung bot, ay, Diyos ko, anak ka particular. Ne? Eto to ita? Lawe da pa mo rin kalaban. Kaya tang minyambot, di naman. Nga po. At lawe da, ilamo rin mayap. Ay, balo ka pilang tamong sales eh. Sana, dahil hanggang politiko, daramdaman day ini. O ini sana yung isulong. Ha? Uning ilayata si Simbay eh. Na, ilayata si Nukarila. O yan, tsuke ni Ibay. So, montoring aliwa. Abi sila king kampanya. O edi wow. Well, Pota Manalbela. Hello po. Malinoya po. Imensahe ni nga pong Ginoo. Lakota mo, ing isip kami, ing makiti da panlalawe, kimbiye, luwalas buklat, ing kikatang kaisipan, itamo, harapan nga pong Ginoo, metong tamo mo, anak nakatamungan ng Diyos, di niya nakatamungan upaya, di niya nakatamungan bendisyon at kalam. Inya, ingangad tamo, pamisasan metong, pamisagsagan. Lalo na yung kalaban ng pamisasan metong KSP. Akaluan nyo na kanya na. K, kanya-kanya. S, salbag-salbag. P, patay, nakalimutan na. Pate-pate. Diyos ko, pilang ko na yung beses sabihan hindi. Ulitan ka. K, kanya-kanya. S, kanya. P, pate-pate. Istong yan yung mineral, karuang kapatid. Isip kami, imimiral, at aluwayan, in pangarap ng apong Ginoo. In pangarap na pamisasan metong, in pangarap na angad na, in kanawan, biye, manawa, king kaya katampami biye. Last na mo po ne, in santong parang alang tamong yan o yan, po tatinan din namang kulay din kaya katang viewers, red, bakit uling martirya, isang Policarpio, Diyos ko, bala na mo ne. Kaya kami pong Katoliko, kaya katang Katoliko, sting yung metong asanto, mete yung martir. Pero sabihan, dinaw ng Biena para King Santa Iglesia, we consider him martyr. Red means, well, symbolizes blood or martyrdom. Ihapin ni San Policarpio of Smyrna. Metong niya pong obispo, San Policarpio. To, bakit mo na itang picture na? Yan, San Policarpio. May ganyang obispo, at kimpa maging obispo na, dakalya tinahid kaladwa. Ne po? Halos 1st or 2nd century po hindi, ne? Dakalya tinahid kaladwa, alwa mo rin kabaro king kasalpantayanan, nune pati na rin yung makakilala king hapong Ginoo. Bilang obispo, mo maging obispo ka rin Kristiyano, ka rin maniwala kang Yesus. Ne? Liningap na lang naman, pati na, ratang makakilala king kasalpantayanan, king hapong Ginoo. Sibukan na lang inabe, sibukan na lang itulid, ring maling katuruanan tungkol king kasalpantayan ng Kristiyano. Dahilan, ay ngapin ay niyang 80, ne? 86, 86 years old, inya pong Meteo. Makanano din pete, kapatid? O ito, sila bande, arapan daring anggang memalen. Sinulong niya namang Policarpio, San Policarpio, ingisip, itamo, alwa mo yung isip, kami, uling manuwalaya, metong tamo mo, arapan ng Diyos. Agyan nano pa yung kaya katamong pamaniliwala, agyan nano pa yung estado king biye, agyan nano po yung kaya katang katatalakaran king biye. Isip itamo, ali isip kami. O yan yung panagkat ng Ebanghelyo, kapatad. At yan mo naman yung kaya katang panalangin, kaniting misa. Lalo na, kimpa magsadyata mo kaniting eleksyon, kaniting kampanya. Yan po, so pantala. Rin kaya katang kandidato.
sa pantala, rin kaya katang kasabi, in our voters education. Siguro may itong masanting nga karakteristik ni may nga good leader. Yapin tang susulong na yung isip, itamo, ali isip, ikami. Amen. Talakad tapo. Kapatid, manalangin tamong king Diyos, sing mapamatawad tamong ipa, alina lang kaya katamong king kayang wangis, bang miya tamo agpang king kayang lugod, nga tamong sumabi Gino, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ulitan tayo po. Gino, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Bon ing Santa Iglesia, niya agpangking dibinong kaya panalo, ami pakit ke katamo, kapamilatan ng Kristo, ipanalangin taking Gino. Gino, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Bonding sa blang bansa, mi panuanan la kapamilatan ning lugod, at kapatawaran a papabal ng Kristo, ipanalangin taking Gino. Gino, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Bonding pamilya tapat dang apakit ing lugod ning Diyos sibpa, kapamilatan ning pamanalala, at pamikayintindi, pilatan ding pengari at ding anak, ipanalangin taking Gino. Gino, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Bon itamongan ipasyag taya ing Diyos, bilang ke katangig pa, kapamilatan ning pamaglugod tamo karing bagay mayo, at kapamilatan ning ke katang kapibabatan at sikanan, ipanalangin taking Gino. Gino, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Tanggapanan sa amin, Diyos, ng kaya katampong kapasalamatan at kaidunan. Ang timon ni yun king kayarian ang maligay na hanggang kapadat namong may hangon na biye, ipanalangin tala po king Gino. Gino, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ini po king katahimikan at duwan tamong yung sarili tamong kapagnasan. O Diyos, ang pamatawad ning ipa, biryan mo yung kailangan kaming mieban kamtaning taluktok ning kaya kang lugod. Pagkalubuking kapamilatan ning agyag ning Espiritu Santo, dasnan mi ing katuparan ning kaya kang kapagnasan. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Pamag sa Diyo karing ayin. Puri ka, Ginoong Diyos, ning meto siklupan, uli ni kakayapan, tinggap niya ay tinapit, ayang pamike ka, tinapit bungaling gamot. Ipuri ang Diyos kapilanman, uli kayang kayapan, ibiyeta na kayaging aning kamatamo, ke kapasang lang dapat at kapagnasan. Mipuri ka, Ginoong Diyos, ning meto sikluban, uli ning kayang kayapan, tinggap iyan itingala, ayong pamike ka, alagi pagkaring umbas. Ipuri ang Diyos kapilanman, uli ni kayang kayapan,
Manalangin kayo, kapatid. Banining kaya katamong daon matanggap yara pa ng Diyos sigpang mayupayang tutu. Tanggapan saning Ginoy ting daon karing gamat mo, king ikapuri at kaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamoy kasaplala ting mabilog ng Santa Iglesia. O ipaming mayupaya, mitnong pakalulumong tanggapan ding panalangin at ayin ning kaya kang Santa Iglesia, manatili sanang katapatan ning kayang kasalpantayanan kaya ka, at kamtaning kaligtasan para kaya kami, lalam ning malasakit da rin kaya kaming obispo at pari, itiyadun miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuma natili kaya kayo, At kaya ka, iyat mo na rin, yoreng puso yu, makayat nano, pasalamatan Gino, tayong ginua Diyos tamo. iti karapat dapat at Tunay matulid. pinkarapat dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karinoy pa, Diyos king lananggat lubos mayupaya, ing banal mong martir, isan Policarpio, tikiyaning alimbawa ng Kristo, at dinaw ning kayang biye, para king ikaligaya ning kekang lagyo. Ing kayang kamatayan papasyag na, ing kekang upaya, asaslag king kainan minganting tawo. Pipilinan mo ring may na, at pasik nangan mula, king pamipatutura keka, kapamilatan ng Kristong ginumi. Ulita kang bering sablang koro ring anghel ka rin banua, daralit ming kaya kang ligaya, lain makyabe lang tuk ng babiya kapurian kaya ka, at ngaming ang sasabi. Banal, banal, banaling Gino, Diyos amayupaya, mitmuyeng banwa ating yato king kekang ligaya, Hosana king kakatas katasan, mapalad jeng daratang king lagyuning Gino, Hosana king kakatas katasan, siklod tapo. Tunekapin banaloy pa, iking panibatan ng sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, impabanalan mo sa rating ayon king espiritu mo, ban para kaya kami, malyari lang katawan at daya, ning ginuming Yeso Kristo. Bayan mi daon ko sang lugim pamaylasan at kamatayan, kinuwaning tinapit pepasalamat sa kaya ka, piraso ne, binyene, karing kayong disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan at kananye, itiyain ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't naningapunan, kinuwaning kalis, pasibayang pepa, salamat kaya ka. Pingining kalis ka rin kayong disipulo nga na, tanggapan niya iti ikongan, minum ko kaniti. Iting kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alananggang tipan. Ami bubu para kaya kayo at para ka rin sablang tao, panketa mi patawaran na rin kasalanan. Taptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Cristo, nebekat, Cristo, sinubli kang nebe, Cristo, datang kang pasibayo, ing kamakasan, ing Inyang ini gaganakan mi, oy pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebya ng anak mo. Daraon mi kaya kay tintinapin, ing biyat ing kalis ning kaligtasan. Lay min pasalamatan kaya ka, ing pepalyarya mo kang matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakumbaba min pagamwa mo, king kami nga sanang may sulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan meway pa yung Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban mi ganap yaking lugod, kambe ng Francisco kaya kaming Santo Papa, i Florentino kaya kaming Arsobispo at ding sablang pari. Gino, ganakan mula naman ding kapatad ming pepaynawan at maninayang subling mi, ding sablang mayango na biye, tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, at gamo kayang karapat dapat magkamit king biyalananga, pankayabe ng Mariang Birhendo ni Diyos, isa no se kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian, king kaya kabaning panawon,
purianda kat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kang benat kaya ipang mayupayang tutu, kagum ning banal espiritu, pupurianda kat parangalan manggaman king alanangga. Ngini manalangin tamong mitnong kapanaligan at lugod king ipa, karing amanong tiro na kay katamo ning Ginoo. Ikabos mo kami ginugis sa blang marok, malugod mong ipagkaluming kapayapan kim panahon mi, ban king kasopanin kaya kang pakalulu parati kay mikabos king kasalanan, miligtas ka sa blang kaligaligan, kabang manaya kami kang bening maligayang kapanaligan, kim panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alangangga. O ginuming Yesu Kristo, as sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mo sa babaligdan din kaya kaming kasalanan, lawan mo yung kasalpantayanin kaya kang banal na kapulungan, pamayapan mo po ang bilugan nagpangking kaburyan mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alanangga. Amen. Ing kapayapan, ing ginumanatiliya sa kapilanman kaya kayo. At keka antimurin. Bakit tapong ini, ing misasan metong tamo king kapayapan kaya kayo nga po.
Kapatid nyo yung kordero ng Diyos, nyo, Kristo yung milako king kasalanan ni Yato, mapalad tamo nitang mayaos king apuna ning kordero. Gino, kumatampang tanggap keko, dapat ikasmiyaing amano mo, kumayap na ako. Talakad tapo. Kapatid yung katawan ng Kristo, Amen. Karing at syuking pabale-bale, abe-abe tayang pangadyan, ing dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko ing at syuka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka, maigit king sablang bage, at pagnasan kong tanggapan da ka, dapat pauli na ning pinandit era ka atanggap king sakramento, ume ka muman espiritual kening puso ko, kakaulanda ka, bala mo wari at syuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. Emo sana'y pahintulot kapilanman, ing mikawani ko keka. Amen. Jesus akong kapatat, ibalik king kekeng labuan, ing lupa mo aliwana, binangeda nakakilala, ing mata mi busni mo sa, king katutuan mi mulat kesa, ikaginuing akilala, king taong mapagkumbaba. Jesus akakong kapatat, bitis mo burakan laman, kisiyaman ke kang malan, ikanasay ka kung pibandian, ting matami busni mo sa, ting katutuan mi mulat kesa, ikaginuing akilala, ting taong mapagkumbaba. Jesus akakong kapatat, king sakulan katatanam, o king palengke nakaman, mamisalikat mga biyayan, ing matami busni mo sa, king katutuan mi mulat kesa, ikaginuing akilala, king taong mapagkumbaba. Jesus akakong kapatat, king sakulan katatanam, o king palengke nakaman, mamisalikat mga biyayan, ing matami busni mo sa, king katutuan mi mulat kesa, ikaginuing akilala, ikaginuing akilala, ikaginuing akilala, ing taong mapagkumbaba. Talakad tapo. manalangin tamo. Hoy paming malugod,
pepasikanan mo kami kapamilataning kekang sakramento. Magkapilit kaya sana bang akamtan mi ing makapagmulala ng tetagan San Policarpio at kapamilatanan ning kapibabatan dasnan mi ing alananggang ligaya. Itiyadad mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Siklod tapu para king panalangin para king halalan. Manalangin tamo, banting daratang apambansa ampong panglokal a halalan, ing tune a mag-ari yaing kaburyaning Diyos, amanan tabe karing sablang bansa. Abe-abe tamong ipanalangin, Iligtas mo kami, Ginoo. King pamamilit, pamatakot, karahasan ampong terorismo, Iligtas mo kami, Ginoo. king pamanloko, pamaglaram, ampong pamagbaluktot king katutuan, Iligtas mo kami, Ginoo. king pamagsuhol, kasakiman, ampong sabuatan ban makapamirayit, Iligtas mo kami, Ginoo. king kayalang malit, king pamaglinlang, ampong makitid a pamanlalawe, Iligtas mo kami, Ginoo. king pamagbanta, pamanakot, ampong kapanyaran na pamangamano, Iligtas mo kami, Ginoo. abe-abe tamong panalangin, pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning konsensyami, yaing gawan tune tuntunan, Igay po, pakiramdaman mo kami, Ginoo. baning kayapan ding kekaldan ing mangibabo a parasan. Baning dignidad ning tao, yaing palaging galangan. Banding maluka ampong mayna, ilaring migit miyunang mitakutan. Ing pamanyese king kalikasan, aliya milako pansin. Baning pamisan metong yung mamiedalan king daklat ning kapayapan ampong katimawan. Baning banal at takot king Dios at lugod king kalupang tao, ing maging tuntunan daring magnasang manungkulan king gobyerno. Manalangin tamo, Itamongan po, pastol ning kaladuami, ampong talapagligtas ning meto sikluban, ing politika yaing pigkalup mo kaya kami, meto nga panagkat ban sumuyo karing sabla, ampong dagol king kabanalan, antabayanan mo ing politika king bansami, antimoing pamanantabe mo kaya kami, manano na sanang pamanantabe mi king politika, para karing botanti ampong kandidato. mamye parangal king malalagyo mo, at makasaw ban sumulong kami king kabanalan, manggaman king alanangga. San Amen. Simon Apostol, Ipanalangin mo kami. Patuluning Nuestra Señora del Pilar de San Simon, Ipanalangin mo kami. abilis mo pong pag-anaka. Pasibayo, metong namo pong Domingo, kay Batnanita, kay Tutuking Miraculis, yapi na po ing Miraculis de Sunisa. Yapi ning umpisa na po ning Quaresma, panahon ning Quaresma. Ora ni po ring schedule tamo king Ash Wednesday, March 2, kiti po king parokya, alas 6 na ning Abak, ampong alas 6 ning Bengi, 6 a.m., ampong 6 p.m. Ating pong misa king Santa Cruz, 8:30, Rani po rin malawot tamo pong sako paparokya, ang popong San Isidro. Ang timurin, then pong ating palaspas, aluma, tatanggap kaya pa po luma, palaspas, o itang may langina, pwede yo pong dala, keniking opisina, ila pong gamitan tamong gawang abu, dulukan la po rin, king Martis, bayo po ing Miraculis de Sinisa. Po, pakidalayo po rin, lumayong palaspas, keniking kikatang opisina. Ang timurin ng kikatamo pong schedule para kay Maleldo, makagawa niya naman po, rin po rin makatuki. Paggawa kaya pong maragula, tarpaulin kanyan, ang po pang maliting tarpaulin para kareng chapels, kapakiran through meto. At hindi pong bengi kay ba't ng misa ngayon, may ka second round kami pong meeting, then pong kakatamong liturgy committee for Quaresma and Maleldo 2022. So, then representatives na po, balang baryo, mikitikit po ngayon kibat na ning misa.
Dakal po salamat, king kaya kayong presensya, kareng religious mandated organizations. Alam mo nang pong sawang pasalamat, king kaya kayong malasakit, at king kaya kayo pong pamanantabi. By the way, ita pong Kwaresma, ating pong scheduled Stations of the Cross every Friday, kibat na po nitang Ash Wednesday, alas 4 yung dala ng krus, alas 5 ya po yung misa. Ko pakipost ratang in charge a barangay na po datang biyernes na po karing kaya katampong Stations of the Cross. Atin pong makatutok March 4, Santo Niño pong San Juan, March 11 in San Isidro, March 18 in San Pedro, March 25 San Nicolas pong Santa Cruz, April 1 in San Miguel, kibat April 8 yapin po in San Jose. Yan po, rin po. So, paki-take note, ila pong manimuna, kareng Stations of the Cross tamo po during the Lenten season o Quaresma. Salamat po, king kaya kayong atensyon. Talakad ko po ini, tanggapan niya yung bendisyon ating pamupos. Ing ginuman na tiluya, kaya kayo, At kaya ka, antimurin. at bendisyon na kayo ng Diyos, may paing tuto, ing ipa, ating anak, ating Espiritu Santo. Amen. Umen ako, king kapayapan, bang luguran at siwan, ing ginong kaya katamong Diyos. Salamat, King Dios. May pabingi kaya kayo nga po.